سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Para jamaah, kaum muslimin muslimat, ibu, bapak tiang, semeton jarin tiang, rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji tentuna bareng-bareng tepada uleqang, uleqna tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq uwah biang ita berbagai macam rahmatna, karuniana, inayahna, serta nikmat-nikmatna, sehingga ya alhamdulillah, leq malem niki, leq tempat tesiq mulia niki, untuk kesekian kalina, mauq ita malik tepertemuang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, guna untuk tepada bermuzakarah. Sholawat serta salam bareng-bareng tepada haturang tipaq junjungan teh Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Nah, jadi para jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah, alhamdulillah, tentuna puji syukur teh bareng-bareng tepada uleqang, uleqna tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentuna atas segala limpahan karunia serta nikmat-nikmatna, sehingga ya alhamdulillah, leq saat niki mauq ita malik teicanin siq Deside Allah. Leq saat niki masih ita tebiang kesempatan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk tepada nggaweq ketaatan, untuk tepada nggaweq suatu amal soleh, siq jari semata-mata, siq jari bekal te eraq menuju akhirat. Siq jari bekal te eraq suahan tepada ninggalang dunia sini. Yang po apa ngena pesen Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kun fid dunya ka'annaka gharib au abiru sabil wa udda nafsaka fi ahlil kubur." Kun fid dunya ka'annaka gharib, depada piaq diriq depada, Nabi teh. Depada piaq diriq depada idup leq dunia sino gharib, mare dengan siq ndeq naraq ngenal ya, mare dengan asing, atau mare dengan siq leq dalem perantauan, atau mare dengan siq leq seolah-olah mare dengan siq nyeberang jalan, siq molong langan dan sebagainya kan. Tujuannya untuk apa? Wa udda nafsaka fi ahlil kubur. Guna untuk Nabi teh, guna untuk depada persiapang diriq depada jari ahli kubur. Pasti calon siwah pasti gin tegen dait sino semata-mata cuman calon penghuni kubur doang. Mun calon-calon di dunia sino kadang-kadang mauq, kadang-kadang ndeq ita. Tenyalon jari sekeneq, tenyalon jari sekeno, kadang-kadang mauq, kadang-kadang ndeq. Laguq mun siq pasti sino, pasti gin tegen jari ahli kubur. Ino wah jari kepastian wah sino. Karena ita wah hikmah tete idupang leq dunia sini semata-mata gin te menuju kehidupan siq sebenarnya. Ya kenana wa yabqa, kehidupan siq kekal, ya sino akhirat no. Nah, yang oleh karena sino ya alhamdulillah masih ita tebiang kesempatan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk tepada jalanang ketaatan tipaq Deside Allah. Ya mare sini masih ita teicanin bau ita hadir leq majelis teniki guna untuk tepada dengerang diriq ta atau dengerang diriq ta hukum-hukum atau ilmu-ilmu siq araq leq dalem agama ta. Dengan kata lain, sebagai cara untuk tepada nuntut ilmu. Karena nuntut ilmu sino kewajiban bagi selapuq te pade. Baik bagi dengan muslim maupun muslimat. Kewajiban bagi selapuq te nina mama sing ngaku diriqne jadi dengan Islam. Karena wah faridah Nabi te nuntut ilmu sino faridatun, tefarduang ala kulli muslimin wa muslimatin, atas tiap-tiap diriq dengan Islam atau muslim maupun muslimat. Tiap-tiap dengan Islam mama maupun Islam nina, pada-pada teberatin ya siq hukum syarak tentang hukum wajibne untuk na pada nuntut ilmu. Nah, leq samping nuntut ilmu sino tefarduang atas selapuq te, selain sino nuntut ilmu sino ndah lueq ye mengandung fadilah-fadilah. Lueq ye ngandung keutamaan-keutamaan siq nguntungang penuntut ilmu sino. Salah satune misalne sesebutne siq Nabi te, dengan siq nuntut ilmu sino, ye sino ye berjihad leq jalan Allah. Ye sino tesebut fisabilillah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'." Man kharaja, sai-sai sugul. Barang siapa keluar, ini sugul sini am maksudne umum. Baik sugul dengan balene, baik ye sugul dengan gubukne, sugul dengan kesibukan duniane, baik ye sugul dengan sifat malesne, atau baik ye sugul dengan sifat bosanne. Intine sai-sai sugul. Man kharaja fi talabil ilmi, guna untuk na pada nuntut ilmu na Nabi te, fahuwa fi sabilillah. Maka ye sino, ye berjalan leq jalan Allah. No, jadi dengan siq nuntut ilmu sino, ye fi sabilillah. Ye berjuang leq jalan Allah. Bahkan perjuangan sino ndeqne main-main. Pada mereka lalo ibadah, ampoqne mele ibadah tentune karena iman yang kuat. Menopun masih tenuntut ilmu sino, ampoq temele hadir leq majelis ilmu sino untuk tenuntut ilmu tentune karena iman. Mun ndeqne karena iman sangat sulit. Sehingga lueq dengan meskipun rapet bale dengan majelis ilmu sino, berat naene melangkah tipaq majelis no. Karena ye kalah imanne siq napsune. Ndak araq dengan jaoq balene, laguq geger rapet idap majelis no, berarti imante semakin taek, ye kuat wasin. Karena nuntut ilmu sino ye kewajiban. Kewajiban sebagai ketaatan tipaq Deside Allah. Segala ketaatan tipaq Deside Allah sino butuhang keimanan yang sangat kuat. Ye ampun iman siq kuat sino salah satu jalan menuju surgane Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan dengan siq mauq surga sino, siq awal-awal harus dengan beriman, Nabi te. "La tadkhulul jannata hatta tu'minu," Nabi te. Ndeq degin pada tame surga sehingga de pada beriman juluq. Itene toq pantun dah keimanan. Leq samping perjalanan nuntut ilmu sino, ye fisabilillah. Fisabilillah, ite berjalan leq jalan Allah. Ye ampun, bahkan dengan siq nuntut ilmu sino, kaffaratun lima madha, Nabi te. Ye sebagai tobat, nah. No, bagi ite misal suah terlanjur gawe kesalahan masa lalu ente, bertaubat dengan cara ndeqne cukup taubat ngadu lisan kance aten te doang. Sempurna taubat sino dah harus ngadu anggota. Gawe ketaatan ngadu awak sini. Ino bukti bentuk taubat te, wujud taubat te tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye ampoq para ulama, taubat sino tergantung dengan kemaksiatan siq gawe te. Secara zahar, secara nyata-nyata, kemaksiatan dosa pada gawe te, harus taubat te secara nyata dah. Umum wah naoq ite gawe maksiat, no umum dah taubat te. Bukan berarti riak sing. Mune sembunyi-sembunyi dosa gawe te, kemaksiatan gawe te, maka taubat te pun masih sembunyi-sembunyi. Ndaq sekali-kali kemaksiatan, dosa batin te siq mesaq-mesaq te naoq ya, ndaq sekali-kali te taoq isiq makhluk no seboq ya. Ino aib tarane harga dirin te. Laguq mun dosa wah umum naoq ya, maka taubatne umum dah, nampang ya. Ngadu ketaatan. Ketaatan sino Nabi te, "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Puna iringin perbuatan si ndeq bagus sino ngadu pegawean si bagus, maka ia gen hapus ya. Ndeq ulaq malu. Ndeq tulaq malu leq makhluk, temalu tipaq Deside Allah. Ino ciri khas dengan tarekat Ulutiyah no. Usman bin Affan nisbahna, karena Usman bin Affan sino keistimewaannya dengan Nabi sifat hayana, sifat maluna. Ino bagi sida si gadang bertarekah, tarekah Ulutiyah ngenda nisbahna tipaq sahabat Usman bin Affan. Karena Usman bin Affan sino terkenal dengan sifat haya, sifat malu. Sampai-sampai Nabi malu leq sahabat Usman lah. Ya pun ketika leq riwayat, satu riwayat sino nyebut ya ke Siti Aisyah. Ketika sahabat Abu Bakar As-Siddiq tama tipaq balen Nabi, tetep masih tempo pukang Nabi. Tetep diulan dia. Pukang nengkah Nabi, tempo pukang. Tama sahabat Umar bin Khattab tipaq Nabi, tetep masih tempuangna pukang Nabi. Tama sahabat Ali masih tetep tempo pukangna, impungna. Laguq ketika sahabat Usman bin Affan tama tipaq pegandengan Nabi ente, langsung baginda Nabi nutup ya. Sehingga wah nyedina empat sahabat sini tetanya siq Siti Aisyah, "Wahai Rasulullah, kan ketika Abu Bakar datang beruq, ketika Umar bin Khattab, ketika sahabat Ali, tetep sida nempuang pukang dah." Lalu ketika Usman bin Affan, kan langsung tutup ya. Apa jawaban Nabi ente? Apakah ndeq ku lebih malu tipaq sahabat Usman bin Affan sino, sedangkan Deside Allah sino malu leq sahabat Usman bin Affan. Ini keistimewaan. Nah, yang pun oleh karena sino ndeq tulaq malu leq makhluk, malu tipaq Deside Allah. Malu karena kotor siq dosa-dosa. Maka nampaqang taubat. Yakin sebeleq-beleq dosante, Deside Allah sino masih lebih beleqan pengampunan tipaq ite. Kalau menuju kebaikan sino te kanggo malu tipaq makhluk. Sehingga apa kata Nabi ente? "At-taibu minaz zambi kaman la zambalah." Dengan siq taubat dengan segala dosane sino, mare dengan siq ndeq ne berdosa. Fitrah wah ite. Sok te benar-benar dengan taubatan nasuha. Angkat termasuk wujud taubat sino dengan cara nuntut ilmu, Nabi ente. "Man talabil ilmi kana kaffaratun lima madha." Sai-sai nuntut ilmu atau nuntut ilmu sino, ya jadi kafarat, jadi penebus atas dosa-dosa kesalahan siq wah pada gawe. Tah. Nah, ite pun masih mutuh tao semeton jarin te taubat, ndaq sebut-sebut aibne malik. Husnuzon, wah berubah ya ngeno wah. Wah berubah ya karena si mampu bilang ite hidayah sino cuman Deside Allah. Maka wujudang tobat tu dengan ketaatan, salah satune dengan cara te pada nuntut ilmu. Yang pun dengan siq nuntut ilmu sino, selangkah naene lebih bermanfaat daripada menuju solat berjamaah. Karena mun dengan lalu anang solat berjamaah, anang masjid, anang santren sino, setiap langkah naene mauqne dua kebaikan. Selangkah naene dua mauqne. Siq pertama tesadeq sekeq siq Deside Allah pahala kebaikan. Siq keduane tetinggiang dengan ia satu derajat kemuliaan untuk selangkah naente. Laguq menuju majelis ilmu sino, selangkah naente mauq ite telu kebaikan. Siq pertama tebiang ite sekeq pahala siq Deside Allah. Siq keduane tetinggiang sekeq derajat kemuliaante. Siq ketelune tehapus dengan diriqte sekeq dosa untuk selangkah naene. Maka sementara tesampe tipaq majelis dengan balente, dengan ngoneq sebelum maghrib niat solat berjamaah bareng nuntut ilmu, wah, lima mauqte. Untuk solat berjamaahne dua selangkah naente, untuk nuntut ilmune telu selangkah naente. Ampoqne 100 langkah lengan balente, berarti wah untuk nuntut ilmu, 300 dose tehapus, 300 pahala mauq te, 300 ketinggian derajat kemuliaan sadiq nite side Allah. Ini kelebihan pada penuntut ilmu nu. Yang pun sebut si Nabi te fi sabilillah. Dengan segala nuntut ilmu semua, ia berjuang, ia jihad fi sabilillah. Karena lueq binte pada lawan. Inget dengan pekakas syariat sino, tono araq aran mujahadah. Te pada berperang. Siq perangin te sino empat. Siq pertama hawa, siq kedua nafsu, siq keteluna setan, siq keempatna dunia. Ini perang berat sini. Lebih berat dengan perang-perang gaweqne siq para sahabat. Karena oleh para sahabat sini jelas jihad nenda. Ya perang ngelawan dengan kafir. Lueq peperang-peperangan gaweqne sehingga tejanji syahid si Nabi ente. Laguq suatu ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kance para sahabat sino uleq dengan salah satu perang besar di zaman Rasulullah, ya sino perang Badar. Ketika nuleq dengan perang Badar, langsung Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda leq para sahabat. Apa Nabi ente bersabda? "Raja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar." Raja'na, mare basente, ite wah tulak nang ke sini. Tulak dengan be? Dengan jihad kodeq, tipaq jihad beleq. Padahal Nabi ente baru nuleq dengan perang Badar. Sebut sebagai Nabi ngenang jihad kodeq. Min jihadil asghar. Ite uleq baruq dengan jihad kodeq ila jihad akbar, tipaq jihad beleq. Ala wa hiya jihadun nafs, Nabi ente. Ketahuilah bahwa jihad beleq sino iaran perang ngelawan hawa nafsu. Ternyata perang si beleq sino perang ngelawan diri te. Nomor sini misalnya perang ngelawan sifat bosan, te kena sering wah te nuntut ilmu bosan idap te. Ino lawan te hadir ite menang ite ngelawan sifat bosan sini. Sifat males te. Kesibukan-kesibukan dunia te. Sanggup ite ngelepas ya untuk nuntut ilmu. Maka ite jihad beleq sini. No, yang pun jihad sino pada ulama, ndeqne sekeq aran jihad, lueq aran jihad. Teperang ngelawan dengan kafir, kafir harabi sino, jihad aran. Telalo beribadah sugul dengan balente, baik te beribadah salat berjamaah, baik te pada lalo nuntut ilmu, jihad dan para ulama. Ngenopun masih ketika te berjuang untuk te pada mete dunian te. Lalo bedagang, lalo bertani, lalo mekuli anang Malaysia, anang Saudi, to anang Sumatera, lalo ngojek, lalo nukangin, lalo nyupir dengan niat benar dengan balente, berniat semata-mata karena Allah, ku mete rezeki jadi sangu ibadahku, maka perjalanan te sino jihad fisabilillah. Ite berjihad masih mete dunia. Karena te mete dunia kewajiban masih. Karena Rasulullah sino sangat benci tipaq para pemales no. Enggak-enggak ne gawe ne jeraq sembahyang subuh pedem daraq pegawean. Yang pun para ulama ne makruh tanpa sebab tepedem jeraq subuh. Kecuali araq sebab, sang sangat ngantok ite begadang malem, ndaraq masalah. Laguq tanpa sebab, semata tidur-tidur doang, makruh hukumnya. Yang pun salah satu kan doa leq salat lima waktu sino, enggak tao ne leq sembahyang subuh doang. Nanjurang te si Nabi ente doa si ngenang, "Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala." Si pertama ilmu, sebetulnya si Nabi ente. Ya Allah, sadiq kaji ilmu si bermanfaat. Si kedua ne rezeki si thayyibah. Rezeki si halal, si bagus. Kance amal siq teterimaq. Ini tendeng kali waktu salat subuh. No rezeki yang kamu temele buka duniante, usahayang salat berjamaah subuh. Bebuka dunia no. Laguq sine la ilaha illallah. Deh, kebanyakan dah dengan. Dengan uras tindoq berjuang, uras. Terus besegera nang masjid. Ite perintahne tukang-tukang ojek. No, biasane. Dengan bersegera nang masjid, ya bersegera mete-mete penumpang. Nauzubillah. Nauzubillah aran. Ya nyia-nyiayang kesempatan. Karena kumbena, karena salat subuh sino, ya satu-satuna sembahyang disaksikan oleh para malaikat. Berebut malaikat tu nyaksiang ya. Mun sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, ndeq naraq habis dan disaksikan oleh para malaikat. Siq nesaksiang cuman salat subuh. Yang pun salatul wusta sino, mun masalah asar kance isya no, ikhtilaf ulama. Araq ngenang asar, araq ngenang isya. Laguq mun salat subuh, ijma selapuq ulama, ittifaq selapuq ulama. Yang pun salatul wusta sino, araq ulama ngenang salat subuh kance salat asar, araq ngenang salat subuh kance salat isya. Laguq mun subuh ittifaq selapuq ulama. Karena subuh sino salat terbaik, karena ia syariat pertama, salat fardu. Yang pun sembahyang subuh sino syariatna Nabi Adam alaihi salam. Ya awal salat dah dua rakaat. Nah, yang pun ya salat terbaik. Angka mun temele kena buka rezekinte, ndeq tulak lueq-lueq amalante. Usahayang diriq te salat berjamaah subuh, bebuka dunia no. Yang pun angkat para ulama, mun te pada mete akhirat no, wajib milu keberkahan dunia te tame. Laguq ketika te mete dunia, belum tentu ne milu akhirat no. Laguq mun akhirat te pete milu dunia no beketo. Maka buka dengan semudah-mudahne jalan akhirat te, maka terbukalah jalan dunia no, kat para ulama no. Kata buktian ya deh. Yang oleh karena sino angka ya termasuk dengan fisabilillah, dengan berjuang leq jalan Allah. Yang pun ketika dengan fisabilillah, dengan jihad sino, yang meninggal dunia, maka meninggalnya dalam keadaan syahid. Syahid sino ndeqne sekeq lueqne. Mati syahid sino telu lueqne. Araq ya sino aranne mati syahid dunia akhirat. Araq ya mati syahid akhirat. Araq ya mati syahid dunia. Mati syahid dunia akhirat sino, no dengan mare zaman sahabat no. Perang ngelawan dengan kafir si mele ngerusak Islam. Ampuqne meninggal dunia leq medan perang sino, maka mati syahid ya, aran syahidne syahid dunia akhirat. Leq duniane syahid, akhiratne syahid. Sehingga ya ampun ndeq tulak mandiang ya, ndeq tulak ngapanin ya, ndeq tulak nyembayangin ya. Langsung wah kuburang bareng darah kance pakaian sekalian perang no. Karena ino jadi saksi nera. Karena dengan syahid dunia akhirat sine teampun selapuq dosa-dosane. Laguq inget, sekeq ngalangin ya, illa dain. Siq ngalangin dengan mati syahid dunia akhirat sino terhapus selapuq dosane, utang. No, hutang no angka hati-hati. Hati-hati leq masalah utang. Ndaq nia jadi penghambat te. Ndaq jadi penghambat teraq. Karena hutang sino ne selae rupiah, ne semiliar, pade wajib ne tebayar. Ndaq laun gara-gara ya sekediq otang ndeq tebayar ya laun. Ne selae rupiah, ne semiliar, pade-pade otangne. Pade wajib tebayar. Mun ndeq tebayar ya, ampun teninggal dunia, maka terombang-ambing ruh no. Taek ndeqne terimaq ya, turun tolaqne siq tanaq no. Bahkan leq alam kubur te, apa kan Nabi te, "Sahibud daini maglulun fi unuqihi la yufaqqahu illa qada'u dainih." No, dengan siq ninggal dunia, sedangkan ye idup leq kuburne, laguq leq dunia masih ninggalang utang, maka teiket, tebelenggu ya siq Deside Allah, Allah ngadu rante siq tebait lengan panasne api nerake no. Ndeqne gen telepas iketan sino, belengguan sino, sin ndeq neman teseleseang siq ahline. Oh, jari ndaq harepang alo anak jari no. Mun araq utang tu sayang, diriq tu bayar, berusaha keras, mele bayar julu. Wah, berusaha keras ite ternyate ndeq temampu, ampoq teninggal dunie, jemaq Allah Taala bayarang ite. Laguq idup te wah ndaraq angen tebayar, ya ini tuh masalah. Mun tuah berusaha gen bayar, laguq ndeq teman beudang bayar ya. Laguq ninggal dunie ite terus ahlinte, keluargante, anak jarinte, ndaraq mele nyelesaiang otangte, jemaq Deside Allah nyaur ie, bayarang ite, ngene. Kat Nabinte. Laguq soal araq julu cite-cite kuat untuk mele bayar utang. Ndaq ne ketike te mele berutang leq batur te nyinggaq jalan tuleq bawaq bumi petante ya. Ketike te berutang, sok tengkitang-kitang lindun dengan nyeboq ite. Kebanyakan ngeno. Angkaq hati-hati, bahkan dengan siq mati syahid dunia akhirat doang terhalang syahidne gara-gara utang. Hati-hati deh, ngeno pun masih janji, hati-hati pada bejanji. Al-wa'du dainun. Udah janji utang masih no. Mun udah jari utang wajib tebayar. Angkaq hati-hati deh, segala sesuatu sino fakkir qabla taf'al walau kana husnan. Pikir ya bagus-bagus dulu ampoq gawe ya apa-apa nah. Te bejanji pikirang ya bagus-bagus, bau kesiku menuhin ya, baru ampoq bejanji. Te berutang ngeno masih, bau kesiku bayar ya, araq ku harepang bayar ya, baru ampoq berutang. Nah, hati-hati deh. Nah, angkaq jihad. Dengan jihad siq ninggal dunie leq medan perang sino aranne syahid dunie akhirat. Araq inaq ulama syahid. Syahid akhirat sino ninggal dunie leq saat ne ibadah. Leq saat ne gawe ketaatan. Ya bare sine. Andene leq saat sine ampun rebaq bangunan sine mate ite dengan niat baik leq balente, syahid ite. Laguq ndaraq bani mate deh. Ente berdoa tan teriin te siq bangunan masjid ni araq side bani ke. Mandaq manjuluq deh. Yang ngono lah ukuranne misalne. Kute mate saat sine ya alhamdulillah rezeki sine. Masih jemaq te mate doang. Laguq ite mate doang masih je. Yang pada lengan balik periri niat bagus-bagus. Periri niat baik lillahi ta'ala, semata-mata ku lalo nuntut ilmu untuk kejalanan kewajiban siq jari hak Deside Allah tipaq aku keno diri. Ku nuntut ilmu akeq ku tao meringet diriku. Ndaq sekali-kali nuntut ilmu akeq ku bau jari guru. Nah, ini bahaya. Masalah jari guru atau ndeq sino hak Deside Allah. Wa tarzuqu man tasya, ngentu kan? Mun Allah Taala mele ngangkat dengan angkat, rangkat wah ya. Mun Allah Taala mele neriang nurut turun wah ite. Sok ndaq ite maksa diri teteq. Laun ketika teturun kecewa ite laun. Harus niat nuntut ilmu ne lah awal bagus. Akeq ku tao meringet diriku jari wah. Kata nuntut ilmu akeq tepaham yufaqihu fiddin. Akeq tepaham leq agama, tao ite meringet ya, tao te meringet diri te, suhan te meringet diri te, tao ite ngarahang jamaah wajib te. Sai jamaah wajib te? Keluargan te. Seninaq te, bijajarin te, ne keluar jamaah wajib. Terutama bagi bapak-bapak no. Ndaq ke cuman taun te badaq dengan, laguq badaq anak jarin te ndeq tao. Badaq diriq julu, terus badaq keluargan te, baru ampoq tekanggo nyampeang tipaq dengan lain. Kan qu anfusakum wa ahlikum naro. Ndeqne suruq ite jagaq dengan side-side Allah, jagaq diriq te kance keluargan te. Lengan api nerake no. Angkaq segale si mauq te lengan nuntut ilmu sampeang yakin ngolo leq dade no, sugulang ye, sugulang ye leq keluarge no, kadu nasehat, ad-dinun nasihah. Mun tuah sugulang ye, insyaallah bersemayam ye leq dadan te ngolo jari ilmu. Nah, angkaq nuntut ilmu sine andene meninggal dunia leq saat sino, maka syahid, laguq aran syahidne syahid akhirat. No, sahabat-sahabat Nabi ente sino lueq ye syahid dunia akhirat, laguq sahabat-sahabat terbaikne ndeq naraq mate syahid akhirat, araq mate syahid laguq syahid dunia, syahid akhirat. Sahabat Umar bin Khattab, ino syahid akhirat mauqne. Sahabat Utsman bin Affan, sahabat Ali bin Abi Thalib, syahid akhirat. Mun sahabat Abu Bakar As-Siddiq, ndeqne syahid. Karena ie wafat dalam keadaan sakit. Laguq wafatne dalam keadaan bersih dengan dosa. Karena dengan si sabar nerima sakit sino, ye salah satu cara Deside Allah gin bersihang ye dengan dosa-dosa. Seharusne mun te sakit sebenarne alhamdulillah wa syukrulillah, ente sebenarne laguq. Laguq sebenarne deh. Laguq kebanyakan mun te sakit ndaraq te demen sakit deh. Padahal sakit sino salah satu cara Deside Allah gin ngampun dosante siq mungkin sulit teampun siq Deside Allah. Ino jari ujiante sebenarne. Hatta kat Nabi ente teteruk siq duri doang. Sok te istighfar, sabar nerima ye. Ino jari penyebab bisa-bisa, ino jari sebab teampun dosa-dosante siq Deside Allah. Laguq ite beruq te sakit engkah sejelo ngeluh wah ite. Ngeluh, ite ni kan ite belajar sifat sabar dengan te begah. Lah kan ngono te cara Rasulullah ndeq tebau. Cara Nabi doang siq lain ndeq tebau, Nabi Ayub misalne sampai 18 taun ne sakit, ndeq nuah berdoa nang, "Ya Allah, sadeq kaji sehat." Nganggaq ne ndeq, "Ya Allah, sok ndaq nekaken teruang kaji sakit, sok ndaq nekaken siq due side ngene. Lisan kance atene, ne ku kadu untuk berzikir kance nginget side ngene." Ne kadu bertasbih dan untuk mengingat Deside Allah. Lisanne ne kadu untuk bertasbih, atene untuk nginget Deside Allah. Ino nggak ada doa Nabi Ayub. Laguq bete ba te sehat deh. Te berdoa sakit te, "Ya Allah, sehatang kaji manusia bagus untuk kaji, akeqne maksimal, akeqne bau khusyuk leq dalem ibadah." Ino sedoa bagus deh. Nah, laguq ketika ne sahabat Abu Bakar, sine sakit matene. Mun sahabat Umar, mati syahid akhirat. Karena ie tebunuh leq waktu solat subuh siq Al-Fairus no. Abu Lu'lu aranne, ini dendam lama. Dendam lama karena ini dengan Persia siq Romawi. Karena Romawi itu tetaklukang siq sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sehingga tawanan suruh mualaf. Ternyata Abu Lu'lu sine masih dendam tipaq sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sehingga leq waktu salat subuh, ketika ne ruku sino, tetusuk wah mare basan. Nah, itu tesaksiang siq sebiniqne siq sahabat Umar. Yang paling antene dengan sahabat Umar bin Khattab doang. Wah, biasa dengan nine sino lalo anang masjid untuk solat berjamaah. Nah, oleh karena sino, mudah-mudahan ne icanin ite siq Deside Allah mauq rezeki mati syahid leq jalan. Ya, para ulama ngenang sunat tedawamang doa siq wah dawamangne siq sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu an. Apa doane? "Allahummarzuqni syahadatan fi sabilika waj'al mauti fi baladi rasulika sallallahu alaihi wasallam." Allahummarzuqni, ya Allah, sadeq kaji rezeki. Syahadatan fi sabilika, mati syahid di jalanmu. Laguq mun ite mun tenang, "Ya Allah, Allahummarzuqni." Ya Allah, sadeq kaji rezeki, leq otak te petempo. Kepeng wah. Pasti rezeki kepeng doang, nanti kepeng doang ada rezeki. Ini mun sahabat apa ngena? "Allahummarzuqni syahadatan fi sabilika." Ya Allah, kata sahabat Umar bin Khattab, sadeq kaji rezeki mati syahid di jalanmu. Waj'al mauti, kance jadikan mate kaji, cabut nyawan kaji. Fi baladi rasulika sallallahu alaihi wasallam. Leq negeri Rasul de siq mulia. Be negeri Rasul, leq majlis-majlis ilmu, leq tempat-tempat siq bagus, leq masjid, leq Mekah misalnya, leq Masjidil Haram, leq majlis-majlis ilmu. Leq majelis-majelis zikir. Ini negeri Rasulullah, tanah Rasulullah. Nah, mudah-mudahan teicanin mate leq tempat-tempat sino. Ini doa si biasa dawamangna si sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kanca si ketelu aran mati syahid dunia. Ya sino dengan si berjuang mete duniana. Pengojek misalna, berjuang mete yang anak jarina kepeng pirak. Tabrakan leq langan ninggal dunia, syahid. Tukang misalnya teriqina si bangunan si syahid. Atau dengan sino Malaysia teriqina si sawit misalnya kena begawean, mati syahid. Ibu-ibu tiang melahirkan, kena ngelahirang bebiaq, ninggal dunia leq saat ngelahirang, mati syahid masyarakat. Atau mati wah berjuang si corona sini misalnya penyakit fitnah ini. Tersebut penyakit fitnah nih. Pokoknya nang penyakit fitnah, lapuqna berantakan sih nah. Weh, dengan apa kehati-hatian pemerintah te masih deh. Laguq mudah-mudahan selapuqna ne perhatian ndaq cuma ritual-ritual agama doang. Soalnya cuma ritual agama doang te perhatian. Te berjamaah suluq bejarak, te nuntut ilmu suluq bejarak. Laguq dengan mete dunia dia suluq bejarak. Selapuqna seharusnya deh. Selapuqna untuk kebaikan bersama. Karena penyakit fitnah ini berjuang kita ngikutin tata cara protokol sino. Ampuq tekena si corona meninggal dunia syahid masyarakat. Laguq selapuqna sini aranna mati syahid dunia. Mati syahid dunia bagus masih. Laguq syahid akhirat kanca syahid dunia mare biasa si tengah doke tetep tepandiang, tesolatin, tekuburang masih. Tekapanin dah ya. Mun syahid dunia akhirat sekaligus, ndeq tulak mandiang ya, ndeq tulak nyolatin ya, kanca ndeq tulak ngapanin ya, langsung temakemang si pakaian masih. Nah, ke sini para jemaah sekalian, berarti angkat nuntut ilmu sino tersebut si Nabi ente fi sabilillah. Bahkan ya salah satu ketaatan si sangat utama leq dalam agama ente. Dan lebih-lebih mau ite gawe ketaatan leq waktu sine, leq malem sine. Karena kumbe anak malem sine masih ite leq waktu-waktu si mulia, waktu-waktu si istimewa, si utama leq dalam agama ente. Karena leq saat sine beruq te aranne masih tame leq salah satu bulan mulia. Mungkin jarang ite merhatiang ya. Ya, salah satu saat sine ite leq salah satu bulan mulia. Si tersebut si aran bulan Rajab. Ini bulan Rajab. Di saat sine wah ite leq minggu-minggu pertama lengan bulan Rajab, insyaallah leq jelo malem sine tanggal 6 lengan bulan Rajab. Berarti masih te leq awal-awal minggu pertama lengan bulan Rajab. Kumbena putenang utama karena bulan sine bulan mulia. Bulan mulia ya termasuk salah satu si sebutnya si Al-Quran ngenang arba'atun hurum. Empat bulan mulia. Karena kelalian te jadi dengan Islam. Karena kumbena karena jarang ite merhatiang bulan te mesaq. Keluwean ite merhatiang bulan lain. Sehingga ketika araq dengan muliayang bulan, misal nama bulan Rajab sine, araq doang base-base si ndeqne kena. Mulaine dengan bid'ah noah ngene. Kat sopoq dengan segolongan. Mulaine dengan bid'ah noah, miaq-miaq bulan, mulia-muliayang ya. Karena ini nandayang kejahilan, aran jahil. Buat yang aran jahil sino. Bulan mesaq ndeqne tao. Si taone bulan dengan lain doang. Padahal bulan Rajab sine bulan mulia sine. Berarti mare sebut sine muliayang ya Deside Allah. Deside Allah sendiri khususang ya. Seperti mare tersebut leq dalam Al-Quran, surah At-Taubah ayat 36 sine. Tono Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum zalikad dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum wa akhiru ayah. Mana Deside Allah. Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahran. Mare basanta sesungguhna lueq bulan leq sisi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sino araq 12 bulan. Nah, 12 bulan nan Al-Quran. Kadang-kadang lueq pemahaman te salah. Kenang te 12 bulan sino, kenang te bulan Januari sampai Desember no. Mun bulan Januari sampai Desember sino ye aran bulan Syamsiah. Bulan si teitung adu perputaran matahari. Ino bulan ciptaan dengan Nasyaro. Mertene te Indonesia dengan Kristen nepena. Laguq justru kebanyakan dengan umat Islam no, ya kelueqan ite ngapal ya. Mun masalah Januari sampai Desember luar otak wah ya. Ngapal deh ke bulan sini bulan apa le taoq di sini pasti bulan Februari. Bulan Februari sini bulan kepira? Bulan kedua kan terbecat ite. Laguq yang tiang tanya side bulan sini bulan Rajab. Rajab sino bulan kepira dengan bulan Islam? Ulaq temikir julu. Ulaq temikir anak ke julu. Hitung, hitung, hitung. Mun masalah bulan tahun Masehi jana anak luar otak ite. Padahal bulan Masehi sino ndeq naraq sangkut pautna kanca ibadah. Si araq sangkut pautna kanca ibadah kepentingan akhirat sino bulan tahun Hijriah. Bulan si tawalin si bulan Muharram, si tahirin si bulan Zulhijjah. Ini bulan tetok jadwal ibadah te. Nah, kelueqan tembil tahun Masehi doang. Boleh kat ulama untuk kepentingan dunia sino. Bulan Januari sampai Desember kepentingan dunia boleh. Laguq ndaq sampai ndeq tetaoq bulan temesaq. Mun bulan dengan apal te sehingga hari-hari besarne dait te ya Allah, ne hari besar tanggal ne, hari tahun kelahiran Isa, kenaikan Isa, wafatne Isa. Taoq te mun tene. Lalu ketika tetanya ke tahun Islam, jarang mahamin ya. Jarang mahamin ya. Sehingga lueq ketika dengan mulia yang sebagian bulan kenana dengan miaq-miaq. Padahal pada bulan sini ada bulan biasa sini, bulan istimewa secara bulan Rajab no. Ndeqne cuman bulan Ramadan, bulan mulia. Memang bulan Ramadan bulan mulia masih. Laguq selain dengan bulan Ramadan sino, araq bulan masih temuliayang siq Deside Allah. Berarti mari sebutne siq Al-Quran si beru. 12 bulan sino fi kitabillah. Wah tetetepang. Ino wah jadi ketetepan Deside Allah. Piran tetepang ya. Yauma khalaqas samawati wal ard. Laeq leq waktu ne nyiptaang langit kanca bumi no. Berarti si ndeqman te pada araq, wah tetepangna siq Deside Allah, lueq bulanne 12 bulan. Nah, lengan 12 bulan sino ngen Al-Quran no, minha arba'atun hurum. Leq antara 12 bulan sino, tono araq empat bulan mulia. Al-Quran nganang. Leq antara 12 bulan sino, tono araq leq antara empat bulan mulia. Ya arba'atun hurum, laguq ndeq naraq pe tesebut siq Al-Quran be empat bulan mulia no. Ya ampun Nabi ente jelasang ya dengan hadis. Ini hadis dengan sahabat Abi Bakrah radhiyallahu an. Hadis riwayat Imam Bukhari. Tono Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-sanatu isna asyara syahron minha arba'atun hurum." Mare basanta as-sanah, setahun. Setahun mare basanta. Leq dalem setahun sino araq 12 bulan. Coba yang tiang tanya, leq dalem setahun sino pire jelo? Pire jelo aran setahun? 366. Ino jelo tahun Masehi sino. Ino jelo itungan dengan Nasaro. Nang 366 jelo. Mun leq tahun Hijriah, tahun agamante, bulan agama sino, leq dalem setahun enggaq 355 jelo. 355 hari. Karena itungan jelone bulan-bulanne beda. Ya, mun leq bulan tahun Masehi, paling sekediqne jelone 28. Paling lueqne 31. 4 bulan siq jelone 30. Ino bulan April aranne, bulan Juni, bulan September, bulan November, 30 jelo ino. Seline 31. Februari doang 28. Selame nang eno ya. Tahun Masehi, mun tahun Hijriah ndeqne tentu. Setiap bulan sino belum tentune 30, belum tentune 29. Karena tahun Hijriah sino enggaq due lueq bulan jelone sebulan. Mun ndeqne 30, 29. Mun ndeqne 29, 30. Ndeqne tetep. Mun tahun Masehi tetep ye no. Selame-lamene jemaq tahun 2022 tetep bulan Februari sino 28 jelo lueqne. Laguq mun tahun Hijriah berubah. Yang oleh karena sino mun te puase Ramadan, kadang-kadang 29 ampoq te lebaran, kadang-kadang 30 jelo. Yang ampoq de berniat, ndeq de ngenang berniat puase 30 jelo, ndeq de berniat puase ngenang 29 jelo. Sebulan kadang. Karena sebulan sino due isine, 30 jelo atau 29. Enggaq-enggaqne jelo lueq jelo dalam sebulan leq tahun Hijriah, bulante bulan Komariah. Bulan sing kadu itungan bulan. Peredaran bulan sing kelemne itungte. Maka sembe de kadu ba dunia no kadu ndah ya. Laguq untuk kepentingan agama, kadu tahun Hijriah. Ndah kite taoq mbe hari-hari bersejarah, tanggal-tanggal bersejarah leq dalem agamante. Karena mun ite pahamin sino, mare sine ite taoq bulan Rajab sino bulan mulie. Ya, pun jelasang siq Nabi ente, "As-sanatu isna asyara syahron." Leq dalem setahun sino araq 12 bulan. Minha arba'atun hurum. Leq antare 12 bulan sino, tono araq empat bulan mulie. Mbe ye Nabi ente? Salasatun mutawaliyah. Lengan siq empat sino telune berurutan ya. No, berurutan telu. Si mbe si berurutan sino? Zulqa'dah wa Zulhijjah wal Muharram. Ini bulan hurum, ini bulan mulie. Bulan Zulqa'dah, bulan Zulhijjah, bulan Muharram. Mbe sekeq? Wa Rajabul Mudhar. Bulan Rajab, siq mesaq-mesaqne. Mbe taoqne? Allazi baina Jumadi wa Sya'ban. Ino bulan Rajab sino terletak di antara bulan Jumadil kance bulan Sya'ban. Sewahan Jumadil Akhir siq ndeqman bulan Sya'ban. Berarti bulan Rajab sino bulan kepituq lengan leq tahun Hijriah. Oh, bulan kepituq, iya. Mun Ramadan bulan kesiwaq, bang itung diriq. Nah, kepahamin dah bulan te deh. Jadi, betul taoq ya, oh, ini hari besar te nih. Hari besar, mun temuliayang siq Deside Allah, wah keharusan bagi ite untuk temuliayang ya. Ape-ape si wah temuliayang siq Deside Allah, keharusan jari ite si jari panjak temuliayang dah ya. Dengan cara perbanyak amal-amal soleh, perbanyak ketaatan. Karena tentuna segala ketaatan, segala kemaksiatan siq tegawe leq waktu-waktu siq mulia sino, pahalana maupun dosana pasti telebih beleqang siq Deside Allah. Yang ku Al-Quran sino ngenang, Zalikad dinul qayyim, fala tazlimu fihinna anfusakum. Sino wah 4 bulan sino jari ketetepan agama si lurus. Fala tazlimu fihinna anfusakum, maka leq bulan-bulan mulia sino ndaq sampe de pade zolimin diriq de ngan Al-Qur'an no. Padahal kezoliman sino leq selapuq ndeq kanggo. Selapuq bulan ndaq boleh kena dosa besar. Laguq Al-Qur'an khususan ya leq 4 bulan sino, fala tazlimu fihinna anfusakum. Maka leq bulan-bulan hurum sino ndaq de pade berbuat zolim. Nah, kumbena sebutna sahabat Abdullah bin Abbas, asar sini. Ucapan dengan sahabat Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas berkata, "Faja'alahunna huruman wa azzama hurumatihinna wa ja'ala zambi fihinna a'zam wal amalu sholih wal ajru a'zam." Mare basanta, "Faja'alahunna huruman." Maka Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan sebagian bulan-bulan sino sebagai bulan mulia. Deside Allah miaq 4 bulan sino sebagai bulan mulia. Maka Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala membesarkan atau mbeleqang apa-apa si araq leq dalemne. Apa maksudne mbeleqang apa-apa si araq dalemne? "Wa ja'ala zambi fihinna a'zam." Segala kezoliman, segala kemaksiatan siq tepade gawe leq bulan-bulan hurum sino, termasuk sine bulan Rajab sino. "Wa ja'ala zambi fihinna a'zam." Dosa-dosane lebih tebeleqang siq Deside Allah. Misalne, kita paham, rubin leq luar bulan Rajab, leq bulan Safar misalne, leq bulan Rabiul Awal Sani, leq bulan Jumadil Awal Sani, gawe ite kezoliman, gawe ite kemaksiatan. Leq bulan Rajab sini gawe ite masih kezoliman, kemaksiatan pade. Pade jenisne, pade modelne siq mare gawe te leq luar bulan Rajab sini. Berarti pade-pade dosa besarne. Laguq mun tebandingang mbe siq lebih beleqan dosene, lebih beleqan dosene siq gawe te leq bulan Rajab. Misalnya bulan Rajab 100 dosene, leq luar bulan Rajab 100 misalnya dosene, siq gawe te bulan Rajab bisa-bisa jadi tujuh kali lipat. Batu 700 dari dosene. Yang penuh penekanan dengan Al-Quran, ndaq zolimin diri te leq bulan-bulan hurum no. Bahkan wal amalu sholeh, kanca amal soleh siq tepade gawe sino, wal ajru a'zam, pahalane telebih beleqang dah sini side Allah. Telebih beleqang. Sembahyang sunat misalnya 10 pahalane, gawe te leq bulan Rajab bisa-bisa jadi 100 pahalane. Laguq tetep ie bernilai sunat tegawe leq luar Rajab, tame bulan Rajab gawe te sunat, tetep nilaine pade sembahyang sunat, pahale sunat, cuman telipet gandayang pahalene. Beda kance Ramadan. Mun bulan Ramadan, sunat siq tegawe leq bulan Ramadan sino, pahalene mare tenggawe wajib leq luar bulan Ramadan. Di bulan Ramadan sino. Ino bulan paling mulia, nah, laguq leq bau bulan Ramadan, araq 4 bulan sini. Yang oleh karena sino, perbanyak ketaatan atau amal soleh leq bulan sini, mumpung masih tebau ndait ya. Gunayang kesempatan sino. Nabi ente ngenang wa faragaka qabla syaghlik. Gunayang kesempatan sino sing ndeq neman ilang dengan ite. Mumpung biang ite masih idup, wa hayataka qabla mautik. Gunayang idup no, sing neman dateng mati. Mumpung bau ite dait sampai bulan Rajab. Sang ndeq tebau ndait ite tun mudi, maka manfaatang ie dengan banyak-banyak mengerjakan amal soleh. Salah satune mana misal siwah umum de pade gawe. Ndaq lupaq pade gawe puase leq bulan Rajab. Nah, ini siq tejelasang terakhir sekediq ndeq. Karena Wahabi no kenoqne ndeq naraq dalil puase bulan Rajab, ngene. Nah, baitna memang hadis-hadis maudhu, hadis-hadis dhaif mungkar. Ino leq hadis no padilah. Padilah puase leq bulan Rajab. Ya, muna berlebihan sebutna fadilah leq hadis sino, ba. Mungkar wah hadis no, ndaq kadu ya. Karena mun tenyebut puase memang, mun puase sunat, puase sunat si paling afdolna ya puase hari Arafah, tanggal 9 Zulhijjah. Kance puase sunat hari Asyura, tanggal 10 bulan Muharram. Kamun puase hari Arafah tanggal 9 Zulhijjah sino menghapus dosa 2 tahun. Mun puase hari Asyura tanggal 10 Muharram menghapus dosa setahun yang telah lalu. Sedangkan araq ngenang puase Rajab, fadilahna gin ngapus dosa seumur hidup ta, hadis maudhu wah ino. Ndaq kadu ya. Laguq si pasti puase sunat si gaweq te leq bulan Rajab, pahalana lebih tebeleqang siq Deside Allah daripada puase leq luar bulan hurum. Karena leq bulan hurum sino puase si paling afdolna leq bulan Zulhijjah kance bulan Muharram. Karena ino bulan hurum, masih bulan mulia. Nah, ini kaduna si Wahabi sehingga tentangna dengan puase leq bulan Rajab. Engke tejelasang sekediq. Fadilah aranna. Mun masalah puase sino, leq setiap bulan kanggo. Da puase leq bulan Syawal kanggo, leq bulan Zulqa'dah kanggo, bulan Zulhijjah kanggo, bulan Muharram, bulan Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, silahkan. Si haram tetep puase sunat leq bulan Ramadan. Mun bulan Ramadan haram te gawe puase sunat. Kance leq dua hari raya, Idul Fitri, Idul Adha, kance leq hari tasyrik, tanggal 11, 12, 13 Zulhijjah, haram tadanya. Mun selain dengan sino silahkan puase. Bahkan Nabi ente tetep ia puase Yaumul Bid, baik dalam keadaan safar maupun hadar, baik dalam keadaan leq perjalanan maupun ndeq leq perjalanan. Tetep Nabi ente tiap-tiap bulan sino ngena hadis no puase Yaumul Bid, puase jelo tanggal 13, tanggal 14, tanggal 15 tiap-tiap bulan. Nengke leq bulan Rajab sine, jemaah tanggal 13, 14, 15, bulan putih aranna. Atau araq side puase Senin Kemis. Rubin leq luar bulan Rajab puase Senin Kemis. Tame bulan Rajab puase Senin Kemis. Pada-pada puase sunat. Laguq mun de ngitung pahala, peleqan pahala si gaweq de leq bulan Rajab sine. Karena setiap amal soleh sino ngena, wal ajru a'zam, pahalana lebih tebeleqang siq Deside Allah. Beleq fadilahna. Angko Wahabi sejengkel lo tapi tiang anu. Ya mulana nah mula kurang amalanna. Ya mulana dia bani beramalan dah. Tidak dengar alu nih. Ini puase tiap bulan silahkan. Laguq dah araq jari segeger dah mara bahasa no. Hadis dengan sahabat Anas bin Malik, menurut para ulama termasuk Imam An-Nawawi, hadis ini hadis hasan. Laguq terang Wahabi je doif ngena wah. Laguq tekatuan sin doifang ya ulama, nah ulama embe. Timar hadis misalnya sahabat Anas bin Malik, ini sahangna si Imam Bukhari. Memang ada riwayat hadis Imam Al-Baihaqi. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna fil jannati nahron yuqalu lahu Rajabu. Asyaddu bayadan minal labni wa ahla minal asali. Man shoma yauman min Rajaba, saqahullahu ta'ala min zalikan nahr." Mara basanta, "Inna fil jannati nahra." Sesungguhna leq dalem sorga sino araq tono sopoq kokoq. Ya, mun tesebut di Al-Quran, lueq kokoq-kokoq leq bawaq sorga no. Laguq sebutna si hadis ini araq tono salah sopoq, salah satu kokoq. Atau bahasa kembang kerangan, lokoq. Sungai kah? Araq salah satu sungai eraq leq bawaq surga sino, aranne Kokoq atau Sungai Rajab. Nah, ini jari ilmu ente. Ndeq tetaoq aran kokoq-kokoq si lain leq surga no. Cuman araq salah satune aranne kat hadis no, Kokoq Rajab. Asyaddu bayadan minal labni. Ciri-cirine dengan Kokoq Rajab sino, warna aiqne putih. Putih. Putihne lebih putih dengan warna aiq susu. Nah, lebih putih dengan susu. Wal ahla minal asali. Rasane sino manis. Manisne Kokoq Rajab sino lebih manis dengan manis rasane madu. Ndeq ke memadu, ndeq, rasa madu. Nah, lebih manis dengan madu. Man shoma yauman min Rajaba, sai-sai inget Nabi ente. Puasa sejelo doang. Nah, cuman sejelo doang leq bulan Rajab sino, saqahullahu ta'ala min zalikan nahr. Maka eraq Deside Allah gen nyadeq ie leq dalem surga sino tambahan nikmat. Nikmat apa? Gen sadeq ie nginem lengan Kokoq Rajab no. Mau tambahan sejelo doang tepuase leq Rajab sino. Maka eraq mesadiq ite nginem siq Deside Allah lengan Kokoq Rajab. Ini salah satu hadis hasan. Jadi senggegerde mare base no, puase leq bulan Rajab. Akan ndaq sia-siayang mane-mane enggaq sejelo. Ndeq de bau pertamene, bejemaq tanggal 10-ne. Mun ndeq de bau jemaq tanggal 15-ne. Mun ndeq de bau jemaq leq akhirne bau masih. Yang penting sejelo doang leq bulan Rajab. Semakin lueq, semakin bagus. Laguq minimal soq ndaq ndeq tepade puase leq bulan Rajab no. Kemun Wahabi mule ndeq naraq, alasan wah nggih. Ndeq dulaq nuruti alo wah. Jemaq puase de Sya'ban, araq teguran wah. Demen-demen negur, laguq beramal ndeq wah, ye aja. Coba perhatian zikir side tegur nah. Mbe akeqne bede dengan deh. Kan pada cerite si nengke doang. Lengan laeq. Lengan si pertame jauq endah due kali doang de salam sembahyang, nengke berubah malek sekali salam entelah. Jemaq malek setaun berubah malek ye. Ye ketuk-ketik ndaraq prinsip naran deh. Harus tenjuk etekat be tenti bis tanggep ini tepat jari wah, bukan berarti ini paling kenaqne. Ini tepat wah, sesuai wah. Ndeq tekanggo maran pendapat te paling kenaq, ini ndak boleh. Pendapat si paling kenaqne pendapat Rasulullah. Nah, ite ngadu Rasulullah, selapuq ulama ngadu Rasulullah. Mun ndeq ngadu Rasulullah, ndeqne ulama aranne. Hanafi ngadu Rasulullah, ngadu hadis. Imam Maliki ngadu hadis. Ini pakar ulama hadis pertama leq zaman salaf. Esaq-esaqne bedue si pertame kali aranne kitab hadis besar, aranne kitab hadis Al-Muwatta. Ndeq neman araq Bukhari Muslim. Ndeq neman araq Musnad Imam At-Tirmizi, Imam Ahmad. Si pertame, kitab hadis pertame aranne Al-Muwatta. Si piaqne si Imam Malik. Araq mazhab kadune. Ngeno pun masih Imam Syafi'i, ngeno pun masih Imam Hambali. Bedue yang musnad masing-masing. Mun dengan leq akhir zaman engke pengene, ite ndeq tengadu ulama, ndeq tengadu mazhab, tengadu mazhab te Rasulullah lah bepire lompakne. Ulama khalaf, ulama salaf, ulama tabiat, sahabat, gue lompakne. Luar biase dengan engke deh. Nah, mun ite je ulama, wah lengan teh. Karena ampoq tetao bace kitab nengke ulama pada ite. Ampoq tebau bace hadis ulama. Tao ide bace Al-Quran, ndeqne Rasulullah, sahabat Utsman bin Affan lengan. Ya pun dengan Al-Quran si bacaan tenengke aranne Mushaf Utsmani aran. Sahabat Utsman ya, ye jari buku, jari lueq. Memang pertame leq zaman Abu Bakar, laguq engke sekeq. Leq zaman Utsman bin Affan, piaqne 10, sebarne leq pare sahabat. Sehingge nyebar sampai tenengke. Mule Rasulullah Al-Quran sino, ndeqne berhuruf, ndeqne bersuare, ya pun Nabi ente ummi. Ye ndeqne tao bebace, ndeqne tao nulis. Laguq tetep Al-Quran, "Iqra", bace, wah. Bace ye doang, deh. Kali zaman tu araq tulis-tulisan. Mule zaman Abu Bakar, Muhammad, jamar Usman, ndeq naraq betitik be, araq baris atas, baris bawaq, ndeq naraq. Bid'ah masih no. Sai to naraq, leq jaman sahabat Ali bin Abi Thalib. Ya pun aranne ilmu nahu pertama to no. Tao de beteluq, te sekeq teluqne be, atas due te, bid'ah masih no. Ndeq naraq jaman kate kadang nengke kan dengan Al-Quran bid'ah. Kan mule ndeq naraq kene leq dalem, leq masa Nabi. Leq jaman Nabi ndeq naraq kitab Al-Quran, mushaf. Nah, jadi ape kene cium? Dengan nengke, ndeq. Laguq mun te jari imam, gitaq Al-Quran, gitaq HP jari imam, ndeqne bid'ah, nganeh. Ino si bid'ah ino. Nabi nyuruh ite nyeraq baca Al-Fatihah, baca ayat surah siq mudaq untuk de. Inna a'taina mudaq ino wah baca. Dengan be jari utang diriq de sampai buka HP jari imam, nauzubillah. Ini aran bid'ah gegompolan sino. Coba ketuan yang be dalilne gitaq HP jari imam kanggo. Be hadisne. Ngundang pendapat ulama, sang ulama ne ya boleh. Bukan sunnah, ndeq naraq be ke HP jaman Nabi. Al-Quran doang ndeq naraq jaman Nabi dah. Apalagi HP. Nah, ono mudah-mudah nangkaq panto angkaq deh. Side baru nang bid'ah, bingung side. Mun ie gawe bid'ah, ya sunnah-sunnah doang. Karena kayaknya bukti nyata, coba kita HP. HP jari imam. La ilaha illallah. Bareh menelpon dengan susah, ke kiri nah muter-muter, la ilaha. Ini serius jamaah menghadap tipaq Deside Allah. Hadap Deside Allah khusyuk, tetep ate, tetep anggota, pandangan tetep tipaq pesujutan. Mun engke HP, HP anang pandangan no. Sedangkan ape kena Nabi ente? Sai-sai ketok keteq penggitaq dalem sembahyangne, faltafata raddallahu alaihi shalatah. Maka Deside Allah ndeq nagin terimaq sembahyangne, kena Nabi ente. Sisi ketok keteq penggitaq dalem sembahyangne, kiri kanan macem lione, tertolak pahala sembahyangne. Apalagi tenggitaq HP jari imam. La ilaha illallah. Angkaq panto angkaq deh. Side beruq nenang, qala Rasulullah, no, no hadis. La ilaha. Mudah-mudah kan nyebutin. Nah, keruan yang anem deh. Angkaq hati-hati ni akhir zaman wah ini deh. Angkaq ape si wah tepede amalan wah jelas ini deh. Seperti fadilah dan mulia yang si ibadah-ibadah puasa silahkan Rajab sini memang pantes dah untuk tepede mulia yang deh laguq wah waktu 8.30. Insyaallah laun telanjutan. Sendeman tahirin araq pertanyaan? Daraq deh. Daraq waktu lolos deh, berarti akan perhatian ini jam 8.30. Berarti mohon maaf, kelebihan waktune. Ya, seperti biasa, sila mungkin araq pertanyaan, dah sampai terus. Jangan dengan Mak Sulhan petihan ini sakit. Ya, mun dia araq pertanyaan, sampai te deh, yo karah teliat malam niki. Nah, seperti biasa, si ndeqman tepede akhirin, silaq juluq bareng-bareng, pade sekali juluq tepede hadiahang pahala bacaan Al-Fatihah tipaq selapuq gurunte si wah ngajar ite. Mudah-mudahan jari inget tepede tipaq gurunte. Al-Fatihah. Bismillah. Ya, si keduene termasukne deh dengan hajatne deh. Ada hajat, ada jamaah, salah satu jamaah deh, sakit ya. Mas Sulhan deh. Mas Sulhan sakit, tiang endeng leq pade selapuq te si hadir niki, pade jamaah, silaq pade sekali tepade ngendeng tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngadu wasilah suratul Fatihah. Mudah-mudahan tehususang sebagai doa untuk Amaq Sulhan deh. Mudah-mudahan jelap teicanin teangkat penyakitne siq Deside Allah. Mudah-mudahan dah penyakit side timpayang sabar nerima ya. Mudah-mudahan sino jari tohur atas segala kehilapan deh. Silaq pade sekali. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Syafakallah, syafakallah, syafakallah. Ya, siq seterusne pade sekalian dah tepade hadiahang pahala bacaan Al-Fatihah tipaq selapuq tokoh-tokoh agamante, tokoh-tokoh masyarakat siq wah meninggal dunia, wabil khususne siq araq beleq Kembang Kerang Lauq niki. Nggih, mudah-mudahan dengan berkat kiriman pahala bacaan Al-Fatihah tetesampeang pahalane siq Deside Allah. Mudah-mudahan sino jari maghfirah sekaligus penambah nikmat leq alam kuburne masing-masing. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya, siq terakhirne tipaq diriqte masing-masing, tipaq ibu bapaqte, semeton jarinte kaum muslimin muslimat, al-ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya, kurang lebihne tiang mohon maaf, tiang akhiri dengan ucapan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.